Bonjour les enfants, bienvenue dans mon coffre à contes par Élise. Le vieux coffre s'ouvre, la poussière scintille, une nouvelle aventure arrive jusqu'à vous. Aujourd'hui, nous découvrons un jeune souriceau nommé Pico. Pico et Max sont nichés dans leur lit de laine. Le clair de lune projette de longues ombres dans la pièce. L'obscurité enveloppe la chambre, à l'exception de la douce lueur de la lune. Pico remue, brisant le silence avec un doux murmure. « J'aimerais un endroit calme pour dormir. » Pico murmure, seeking peace. Dans un rêve, du fromage doré danse, un ballet surréaliste remplissant l'esprit de Pico de joie. À proximité, Max ronfle doucement, ignorant le spectacle ringard qui se déroule dans le rêve de Pico. Le fromage tourbillonne plus vite, plus brillamment, une vague écrasante de délices dorées. Soudain, le rêve se brise, la vision ringarde s'évanouissant dans l'obscurité de la nuit. Pico se réveille en sursaut, les yeux écarquillés, le cœur battant, les restes du rêve persistant. Le silence de la pièce n'est rompu que par les doux ronflements continus de Max. La lumière du matin entre dans la pièce, tandis que Pico grignote délicatement des miettes éparpillées sur la table en bois. Les yeux de Pico brillent de détermination, une discrète rébellion fermentant sous la surface. « J'ai l'intention de trouver mon propre espace », déclare Pico, un défi subtil dans sa voix. Max regarde Pico, un mélange d'inquiétude et d'affection gravé sur son visage. « Vous aurez toujours une place ici », répond Max, sa voix douce mais ferme d'une émotion tacite. Dans la chambre, Pico et Max s'embrassent, un lien forgé dans l'adversité. L'étreinte s'intensifie, une promesse silencieuse de loyauté et d'affection échangée. Pico se détache, son regard s'attardant un instant avant de se tourner vers le mur. Avec un dernier regard, Pico disparaît par le trou dans le mur, laissant Max seul. La lumière du soleil entre dans le salon, illuminant un éventail vibrant de jouets éparpillés sur le sol. Pico, petit mais déterminé, trotte bravement à travers le chaos coloré. Un gros plan révèle l'expression concentrée de Pico alors qu'il explore le paysage ludique. Il commence à chanter, sa voix une douce mélodie sur fond de salon silencieux. Les jouets semblent écouter alors que la chanson de Pico remplit l'air, une bande sonore à son courage. Pico continue son voyage, sa chanson devenant plus forte à chaque pas. Pico, perdu dans ses pensées, se souvient des mots résonnants de Max dans le salon. La voix de Max résonne dans l'esprit de Pico, une directive douce mais ferme. « Range ton coin, et ton cœur respirera mieux », Max had advised. Le salon s'estompe légèrement, tandis que Pico se concentre sur la sagesse remémorée. Un léger changement dans l'expression de Pico montre l'impact des mots de Max. Le salon, maintenant toile de fond du moment introspectif de Pico. La lumière du soleil entre dans le salon, tandis que Pico examine le canapé usé, les yeux brillants de curiosité. « Un écart caché !» Pico découvre un trou noir derrière le canapé. Son imagination s'enflamme, imaginant un lit de plumes doux et accueillant, niché dans l'ombre. Pico plonge la main dans le trou, une lueur espiègle dans les yeux alors qu'il anticipe le réconfort caché. Le salon s'estompe, tandis que l'esprit de Pico évoque une scène élaborée et confortable. La lumière du soleil entre dans le salon, illuminant des particules de poussière dansant dans l'air. Pico découvre des plumes qui s'échappent d'un coussin déchiré, un récit silencieux qui se déroule. Avec un soin méticuleux, Pico dispose les plumes en un cercle parfait. Chaque plume placée avec intention, un acte rituel dans le salon silencieux. Le cercle de plumes achevé, un symbole de quelque chose de perdu ou peut être de trouvé. Dans le salon, Pico se glisse tranquillement dans son lit de plumes. Les doux plumels l'enveloppent, promettant une nuit de rêve paisible. Un sentiment de contentement envahit Pico. Il s'enfonce plus profondément dans la literie luxueuse. Un doux sourire effleure les lèvres de Pico alors qu'il réfléchit à la journée. « Je me sens grand et fier », pense Pico,
une déclaration silencieuse résonnant dans le calme de la nuit. À l'intérieur du salon, une télévision diffuse des voix et de la lumière, projetant des ombres vacillantes dans la pièce. D'un trou caché, Pico jette prudemment un coup d'œil, son petit visage empreint d'inquiétude. Ses yeux balayent nerveusement la pièce, captant l'énergie chaotique de la télévision. Les lumières vives et les sons forts semblent amplifier son anxiété et son inquiétude croissante. Une faible lumière projette de longues ombres sur les meubles ornés du salon. L'air est lourd de poussière et du parfum des souvenirs oubliés. Une seule bougie vacille, sa lumière révélant Pico debout dans l'obscurité, un air d'agacement sur le visage. « Trop de bruit », murmure Pico, sa voix à peine audible au-dessus des craquements et des chuchotements de la vieille maison. Poussé par une curiosité insatiable, il renforce sa détermination. Il décide de poursuivre son aventure dans l'inconnu. La cuisine la nuit, sol à carreaux brillant sous la lumière crue. Pico entre, sa silhouette se détachant dans l'embrasure de la porte. Le silence pèse lourdement dans l'air, seulement rompu par les pas doux de Pico. La cuisine immaculée suggère un ordre méticuleux, une scène préparée pour le drame. Chaque carreau reflète la seule lumière zénithale, projetant de longues ombres. Dans la cuisine silencieuse, le tap-tap, rythmique des pattes de Pico, résonne doucement sur le sol carrelé. Chaque pas de Pico accentue l'immobilité, créant un rythme intime dans la cuisine faiblement éclairée. La cadence douce des pas de Pico procure un sentiment de réconfort et d'intimité dans la nuit. Le simple bruit des pattes de Pico transforme la cuisine en un moment d'observation sereine et silencieuse. Dans la cuisine sombre, Pico cerca un issue. Un interstice se révèle derrière le frigo imposant. Les trois passages offrent une lueur d'espoir. Pico s'engouffre dans l'ombre, déterminé. Sous la faible lumière de la cuisine, Pico dispose méticuleusement un nid d'essuie-tout, ses mouvements précis et délicats. Il se recroqueville en boule, cherchant chaleur et réconfort dans le lit de fortune. Sa fourrure se fond dans le papier blanc, une petite créature cherchant refuge dans le calme de la nuit. La cuisine est silencieuse, à l'exception de la respiration douce et rythmique de Pico alors qu'il s'installe dans son humble sanctuaire. Un bruit métallique soudain brise le silence de la nuit. Les casseroles et les poêles sont éparpillés sur le sol de la cuisine. L'eau éclabousse sauvagement, reflétant la faible lumière. Les conséquences du chaos remplissent la pièce. Le silence descend, rompu seulement par l'eau qui goutte. Dans la lumière chaleureuse de la cuisine, Pico rit, un son teinté de défi. Malgré les circonstances, une lueur de joie traverse son visage. « Quel orchestre !» dit-il, une pointe d'ironie colorant ses mots. L'air de la cuisine est lourd d'émotions inexprimées. La nuit embrasse la cuisine, où les ombres jouent sous la faible lumière. Le sommeil, visiteur réticent, commence à s'éloigner, laissant Pico éveillé. Une décision se forme dans l'esprit de Pico, claire et résolue dans la nuit silencieuse. Pico se prépare à quitter le calme réconfortant de la cuisine. Pico décide de monter à l'étage et s'aventure dans l'inconnu. Dans l'escalier nocturne, Pico monte les marches, une par une. La moquette épaisse absorbe le bruit de ses pas. Chaque pas est lent, mesuré, comme s'il portait un fardeau. L'obscurité enveloppe l'escalier, créant une atmosphère mystérieuse. Le silence est presque palpable, interrompu seulement par sa respiration. Pico poursuit son ascension solitaire dans la nuit. Au cœur de la nuit, la salle de bain se profile, un abîme d'ombre. Pico entre dans la salle de bain, l'obscurité l'engloutissant tout entier. Chaque pas résonne dans l'air immobile et silencieux, amplifiant la tension. La pièce est une toile de noir d'encre, obscurcissant ce qui s'y trouve. Un sentiment palpable de malaise pèse lourdement, une menace silencieuse. La présence de Pico est une perturbation dans le calme, une intrusion dans l'inconnu. Au milieu de la nuit, à l'intérieur de la salle de bain sombre, les ombres dansent étrangement sur le sol carrelé et humide.
Les yeux de Pico balayent les environs, reflétant un mélange de curiosité et d'appréhension. Un vieux panier à linge est posé de travers, cachant des secrets derrière sa façade tressée. Avec une appréhension contenue, Pico déplace lentement le panier, révélant un trou sombre et béant. Le trou semble faire signe, promettant des aventures inconnues et des dangers cachés. Dans la salle de bain, Pico dispose méticuleusement un lit de boules de coton. Le coton doux et blanc remplit le petit espace, reflétant la faible lumière. L'expression concentrée de Pico révèle l'importance de cette tâche. L'air est immobile, rempli de l'anticipation tranquille de la nuit. À l'intérieur de la salle de bain, la nuit est percée par le rugissement de l'eau qui coule. L'eau coule en cascade, un torrent sans fin du pommeau de douche. Le bruit de la douche remplit la pièce, un écho constant. L'eau sonne comme une pluie d'été incessante. La vapeur s'élève, enveloppant tout dans une douce brume. La salle de bain se transforme en un monde d'eau et de son. La salle de bain est brillamment éclairée, la lumière crue se reflétant sur les surfaces en porcelaine. Un bruit fort et hypnotique remplit le petit espace, créant un rythme intense et troublant. Pico reste figé, son expression oscillant entre la curiosité et l'appréhension. Il hésite, un moment d'indécision profonde planant lourdement dans l'air. Pico est seul dans la salle de bain austère, les néons durs se reflétant sur les carreaux blancs. Il fixe le miroir, son visage empreint d'une profonde contemplation, tacite. Une vague de souvenirs inonde son esprit, l'éloignant du présent. Pico, VO. Écoutez ma respiration. Vous n'êtes jamais seul. Ses yeux scrutent le miroir, cherchant du réconfort dans leur propre reflet. Un rayon de lune traverse l'obscurité, dessinant une ligne argentée sur le sol. Pico, attiré par la lueur éthérée, se déplace silencieusement dans la nuit. La lumière fraîche le guide, promettant des réponses cachées dans l'ombre. Chaque pas est délibéré, une quête des secrets murmurés par la lune. Il suit la lumière, une silhouette solitaire sur fond de monde endormi. Pico retourne dans la chambre, le silence amplifiant le vide. Les jouets sont soigneusement rangés, un contraste saisissant avec le chaos qui remplissait autrefois la pièce. Chaque objet dans la pièce est un témoin silencieux de l'histoire. Le calme de la nuit enveloppe la pièce. Un calme troublant règne. À l'intérieur de la pièce, le parfum capiteux des couvertures de laine enveloppe Pico. L'odeur familière remplit la chambre, un arôme réconfortant et familier. Le parfum évoque des souvenirs, une vague de nostalgie l'envahissant. La chambre est remplie de l'odeur réconfortante de la laine. L'odeur est familière, apportant un sentiment de paix à Pico. Dans la chambre plongée dans la nuit, Max dort profondément, recroquevillé sur lui-même. Son souffle régulier remplit le silence, témoignant d'un sommeil paisible. L'obscurité enveloppe la scène, accentuant la vulnérabilité de Max endormi. Seul le rythme lent et doux de sa respiration brise l'immobilité de la nuit. Sous le couvert de la nuit, Pico entre doucement dans sa chambre, le silence amplifiant chaque pas. La douce lueur du clair de lune illumine la pièce. Son lit latent, un havre promettant le repos des épreuves de la journée. Les ombres dansent sur les murs, chuchotant des secrets que seule la nuit peut comprendre. Un sentiment de solitude enveloppe la pièce, étreignant Pico dans son calme étreinte. Le monde extérieur s'estompe tandis que Pico se prépare à succomber à l'emprise douce du sommeil. Max est allongé dans son lit, les yeux fermés, la pièce sombre et silencieuse. Soudain, son œil s'ouvre, une lueur de surprise dans son regard. Ses lèvres s'étirent lentement en un sourire chaleureux et sincère. Le sourire s'élargit, chassant les ombres sur son visage. La nuit enveloppe la pièce alors que Max rentre. Il serre dans sa main un minuscule sandwich au fromage. Le sandwich semble presque comiquement petit. La lumière de la lampe projette de longues ombres dans la pièce. La pièce est immobile, retenant son souffle. Le silence pèse lourdement dans l'air nocturne. Dans la pièce faiblement éclairée, les ombres tourbillonnent tandis que Pico est assis en face de Max,
les yeux brillants d'histoires indicibles. Pico se penche en avant, débordant d'enthousiasme. « Je vous le dis, Max, c'était incroyable. » L'anticipation de Max est palpable, son expression impatiente, reflétant l'excitation sombre de la nuit. « Raconte-moi tout !» insiste Max, sa voix emplie d'une curiosité sincère et d'une soif pour l'aventure de Pico. À l'intérieur de la chambre, la nuit s'approfondit, projetant de longues ombres qui dansent avec des secrets invisibles. Max écoute attentivement, son visage éclairé par une lumière douce et vacillante. La fierté grandit en lui, évidente dans l'éclat de ses yeux. Le silence amplifie le poids des mots non dits, chaque souffle témoignant de l'instant. La chambre est voilée d'ombre, une faible lumière projetant de longues formes déformées qui dansent de manière menaçante sur les murs. Un sentiment palpable de malaise imprègne la pièce faiblement éclairée, l'air lourd de peur non dite et de mystère latent. La silhouette de Max se dessine dans l'embrasure de la porte, son expression étant masquée par l'obscurité croissante. Sa voix, un murmure graveleux, fend le silence, chargé d'avertissements et de conseils énigmatiques. « Tu peux explorer le jour », Max scande, ses mots résonnant doucement dans l'espace confiné. « Mais la nuit, reviens ici », termine-t-il, la menace implicite planant dans l'air comme un linceul. Dans une chambre faiblement éclairée, les ombres dansent, voilant la pièce de mystère. Max se tient seul, une silhouette se découpant sur la faible lumière. L'air est lourd d'anticipation, chaque coin chuchotant des secrets. Un sentiment d'isolement imprègne l'espace, enveloppant Max dans la solitude. La voix de Max perce le silence, résonnant d'une résonance obsédante. « La maison te garde !» murmure Max, les mots lourds de récits non dits. Dans l'étreinte de la nuit, Pico hoche doucement la tête, une subtile reconnaissance dans la pièce faiblement éclairée. Un moment intime se déroule, l'air chargé d'émotions inexprimées. Le calme de la chambre amplifie les signes d'affection à peine perceptibles. La tendresse grandit en Pico, une expression silencieuse d'un sentiment profond. Son cœur, un tambour caché, bat au rythme doux de mots non dits, un moment de connexion partagée, délicat et profond, dans le calme de la nuit. Les ombres dansent sur les murs de la pièce faiblement éclairée, un espace rempli d'intimité silencieuse et d'histoires non dites. L'air est lourd de mots non dits, un prélude silencieux à des confessions sincères. La voix de Pico brise le silence, une tendre admission en suspens. « J'aime grandir, mais j'aime encore plus rentrer », murmure Pico, une vérité poignante révélée dans l'obscurité. Dans la pièce faiblement éclairée, Max ajuste doucement la couverture. Un geste tendre dans le calme de la nuit. Max tire la couverture plus haut. Le tissu doux atteint le menton de Pico. Une promesse silencieuse de chaleur et de protection. La pièce est remplie d'amour tacite. Un profond silence remplit la chambre, lourd et absolu. Le calme s'intensifie, vibrant d'une tension tacite. Chaque ombre retient son souffle, expectant et certaine. L'air lui-même semble se solidifier, une présence palpable. Un moment suspendu, chargé d'anticipation dans la nuit. Dans le silence de la nuit, la maison sommeille, chaque coin est silencieux. Un sentiment palpable de quiétude remplit la pièce. Les murs eux-mêmes semblent retenir leur souffle. Un sanctuaire de paix les enveloppe, la maison veille sur leurs rêves. Le temps semble s'arrêter dans cet espace tranquille. La nuit tombe, voilant le monde d'ombre. Une douce lueur apparaît, la lune monte dans le ciel d'encre. La lune, douce gardienne, projette sa lumière argentée. Sa lumière sereine baigne le paysage. Le monde est une étude de lumière et d'ombre sous le regard de la lune. La lune, témoin silencieux, observe le monde endormi. Dans le silence de la nuit, un doux ronflement commence à s'élever, emplissant la chambre de son doux rythme. Le son se faufile dans la pièce, une présence réconfortante et familière.
C'est un son qui apaise, qui efface les angoisses de la journée. Chaque souffle est une promesse de paix, une berceuse pour l'âme lasse. Le ronflement s'intensifie, une symphonie silencieuse de sommeil. Dans l'obscurité, c'est un phare de tranquillité, une berceuse dans la nuit. Dans la nuit, Pico sourit, une courbe subtile, des lèvres suggérant des histoires inédites. L'air vibre d'une joie tacite alors que son sourire s'élargit. Une mélodie commence à se tisser à travers le silence, né du pur bonheur. Le son se transforme, se développant en une chanson qui remplit la chambre d'une lumière pleine d'espoir. Dans la pièce faiblement éclairée, Pico ferme les yeux. La musique douce remplit l'espace autour de lui. Il se laisse emporter. Son visage s'adoucit, perdu dans la mélodie. Une expression paisible illumine ses traits. La musique l'enveloppe complètement. Dans la chambre obscure, Pico contemple l'aube, son esprit dérivant avec la promesse de nouvelles explorations. Les ombres dansent autour de lui, chaque coin de la pièce étant une invitation silencieuse aux aventures de demain. Son regard est fixe, perdu dans des pensées de chemins inexplorés et de merveilles non découvertes. La nuit s'approfondit, emplie de l'anticipation silencieuse des mystères qui attendent Pico avec le soleil levant. Dans la chambre sombre, Pico rêve. Son esprit s'envole vers un monde imaginaire. Des îles de fromage flottent doucement. Elles dérivent dans une mer de lait doux. Au milieu de la nuit, Max sommeille avec agitation dans sa chambre. Les ombres dansent sur les murs tandis que la lune projette une lueur étrange. Un faible murmure s'échappe de ses lèvres, perdu dans le silence. Ses sourcils se froncent. Une lutte silencieuse se déroule dans ses rêves. La pièce retient son souffle, attendant l'aube. Dans la chambre faiblement éclairée, les ombres dansent tandis que Pico s'arrête, une lueur de contemplation se manifestant sur son visage. Un moment de calme résolution s'installe en lui, le silence de la pièce amplifiant ses pensées inexprimées. Sa voix, douce mais déterminée, brise le silence. J'aiderai à ranger la chambre demain. La promesse flotte dans l'air, un petit phare d'espoir dans l'obscurité ambiante. La faible lumière projette de longues ombres, accentuant l'intimité tranquille de la scène. La nuit enveloppe la chambre, tandis que Pico s'enfonce dans un rêve. La couverture de laine l'enveloppe, une étreinte réconfortante. Chaque fil raconte une histoire silencieuse de chaleur. L'amour murmure dans la texture douce contre sa peau. Il dort profondément, bercé par de doux souvenirs. Les rêves commencent à se tisser. Voilà les enfants. Notre histoire touche doucement à sa fin. Merci pour ce moment précieux. Abonnez-vous, likez et revenez vite pour une autre aventure avec Élise. Bonne nuit les petits. Fermez doucement les yeux. Que la magie des contes vous berce et que vos rêves vous portent vers des voyages doux, courageux et lumineux.